Dechrau da i'r tîm cartre nos Wener ar heol Sardis, rhediad cryf gan asgellwr de y tîm cartre Lewis Williams yn gynnar yn y gêm, a ffasio cywir yr olwyr yn rhoi cyfle i'r canolwr Bradley Coombs i groesi yn y gornel. Yr amodau chwarae ar gau artiffisial yn berffaith i ledu'r bêl, y canolwyr yn cyfuno a Coombs yn croesi eto yn y gornel. Yr ymwelwyr yn ymateb wrth i'r bachwr Taylor Davies gamu safle'r maswr cyn bwydo Jack Maynard sy'n gwneud yn dda i guro i ddyn cyntirio. Amddiffyn yr ymwelwyr yn mynd ar chwal wrth i'r capten David Lockyer ganfod erwau o dir. Cyn dadlwytho a ffasio chwym yn rhoi cyfle i'r blaen asgellwr Rhys Sielad i hyrddio dros y llinell. Gyda mantais gyfforddus roedd Ponti yn dal i bwyso, ond amddiffyn y tîm cartre yn arafu ymateb i rediad Mike Evans, a'r cefnwr yn llwyddo i dorri drwy ganol y cae, cyn ochr gamu heibio Dale Stutley am un o geisiau gorau'r tymor. Ac roedd cais ola'r gêm eto i'r ymwelwyr yn undeniadol, yr asgellwr Aaron Warren yn bylchu, cic a chwrs, amddiffyn y tîm cartre yn methu a chasglu'r bêl, a Warren yn llwyddo i orffen y symudiad. Buddigoliaeth i lunebwy yng Nghaerfyrddin nos Wener, yr olwyr yn pasio'n gywir, a chais i James Lewis yn y gornel yn 1 o 3 i'r asgellwr. Cais gorau'r tîm cartre hefyd yn dod gan basio cywir olwyr y Quins, a'r cefnwr Gavin Thomas yn sgorio, ond yn ofer. Wythnos ers herio i gilydd yn y gwpan, y ddau dîm yn cyfarfod eto, a bylchiad gan y mewnwr Justin James yn croesi am gais cynta'r gêm. Yn syth o'r ail ddechrau, maswr yr ymwelwyr Gareth Davies yn cael ei gic wedi ei tharo lawr gan Geraint Edmonds, George Lee yn ymateb gan ennill y ras dros y linell. Mewn amodau chwarae anodd dros ben, ceisiodd y tîm cartre ledu'r bêl, ond yn aflwyddiannus wrth i asgellwr Merthyr Richard Carter ddangos ei sgiliau peldroed a gwneud y gorau o'r amodau i lithro ar draws y linell gais. Bod mantais yr ymwelwyr yn sylweddol, llwyddodd Bedwas i sgorio cais gorau'r gêm gan ledu'r bêl yn rhwydd a rhediad nerthol gan yr asgellwr Pat Lewis cyn croesi am gais cysur i'r tîm cartre. Yr ymwelwyr Cross Keys oedd unig sgorwyr y noson ar Sain Helen nos Wener, cic gywir y maswr Josh Prosser yn adlamu'n garedig i Matthew Powell sy'n ochr gamu cyn tirio. Y cefnwr Leon Andrews yn synhwyro bod cyfle i olwyr Cross Keys yn erbyn blaenwyr y crysau gwynion, ac unwaith eto yr asgellwr Matthew Powell a rhediad cryf a ffas bwrpasol i Lewis Barnett yn selio'r fuddigoliaeth. Doedd Pen y Bont erioed wedi ennill ar Barker Scarlett tan bnawn ddoe, ac fe lwyddon nhw i ennill y pwynt bonws hefyd. Y cais yma gan yr asgellwr Garin Lycher yn rhoi'r fuddigoliaeth i'r ymwelwyr. Pont y Pridd a Glynebwy ar 10 pwynt yr 1, gyda'r Quins yn dal i chwilio am fuddigoliaeth. Cross Keys yn arwain yr ail adran, gyda Castellnedd a Chas Newydd eto i golli gêm.